Pamiarsa, nambakin parilaksana kaon angga siosan majeng budaya Bali, krama kaaptiang sida nabdabin becik utamanipun para komunitas seniman miwah pemerintah daerah antuk ngicénin panyayuban hukum majeng samian karya seni Bali. Seniman Bali nénten wantah medalang karya, sakéwanten seniman taler mangda ngicénin hak cipta karya antuk nambakin parilaksana kaon angga tiosan. Salami puniki kakantenang kantun kirang pikedeh seniman Bali antuk ngicénin panyayuban hukum ring produk wiadin asil karyaipun, sané ngawinang akéh karyaipun ngarepin parilaksana kaon sakadi pembajakan. Sané mangkin sampun sapatutnyané kamargiang makudang usaha antuk nyayubin karya seni Bali mangda sida masaing saha nincapang ekonomi, utamannyané ngamanggihin kasukertan majeng krama Bali. Gubernur Bali Wayan Koster taler maosang Pemprov Bali sampun sumeken saha urati antuk nyayubin samian karya seni Bali patut ngamolihang HKI. Kawigunan HKI dahat mabuat antuk nyayubin asil karya krama. Yéning produk sampun madué HKI, janten sampun nincapang pangarga ekonominnyané. Perlindungan kekayaan intelektual produk budaya Bali. Ini kita lemah di Bali. Ini harus diseriusin supaya betul-betul produk-produk budaya Bali ini bisa dijaga, dilindungi, dan berdaya untuk masyarakat serta bisa berdaya saing agar nilai ekonominya meningkat buat masyarakat. Dan 2019 sudah diajukan 261 produk ke Kemenkumham. Coba cek berapa yang sudah turun, supaya lebih banyak produk yang kita jagain, kita lindungi untuk jangan sampai dia dibajak oleh orang lain. Kita harus lindungi betul-betul inovasi kreativitas masyarakat Bali dalam budaya ini. Sekarang udah banyak yang nakal. Jangan sampai ini melebar terus, kasihan masyarakat kita ini. Berikut bidang infrastruktur. Hak kekayaan intelektual utawi HKI nyayubin hak pencipta luiré hak moral miwah hak ekonomi antuk siki diri angga wiadin komunal sané majanten karya seniipun sida kalestariang miwah ngicénin kasukertan majeng para seniman. Putu Ratna, Bali TV.